sikat ka din daytoy nabayagsan adi na usar ta cellphone mo di mon sung-sungbatan dagiti text ko ka venuadan sa baliya ka te-text mo itan nalawalawag kumano ipudnom kanyak biyak ko tapno amok ti aramide ko nita. Sorry mahal, pasensya amla kuman tawan ngamin tilor toy cellphone ko ita dandanin sa paket din ag-expire tay singkad na ay nagregag biyak ko sa saad de kita. Hello mahal, tapailodan ka umanay met ngatan tay 30 pesos sa pangload ta tapnon makapag-text ka masumbat ang message ko ken ka Aglalo